Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Nairalyn Felicia. Felicia. E título pa nos deboshon di awe ta Dios tin un mihó plan. I e palabra di Dios pa awe ta wòrdu hañá den e buki di Jeremias kapítulo bintinuebe vèrsikulo diesun, Pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso, Señor ta deklará, plannan pa pas i no pa kalamidat, pa duna boso un futuro i un speransa. E versíkulo aki ta un versíkulo masha konosí i e ta un di e versíkulonan faborito pa hopi hende. Pero esei no ta e punto awe meinta. Awe Dios ke pa nos meditá riba e palabranan di e bunita promesa aki un biaha mas, Pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso, Señor ta deklará, plannan pa pas i no pa kalamidat, pa duna boso un futuro i un speransa. Kaminda ku bo ta awor aki, den e situashon ku bo ta n'e momentunan aki, den e kondishon pèrtá ku bo ta aden awor aki, bo ta kaba ku un problema i despues un otro problema ta sali. Bo ta sin speransa, sin pas, sin futuro, sin felisidat. Den bo momentunan di desesperashon, bo no ta mira ningun salida. Mi ke bisa bo ku ta awor ta e momentu pa bo entregá bo mes na Hesus. Yama riba Hesus den orashon, busk'é den su Palabra i reklamá su promesanan pa bo bida. Pasobra sin Hesus, bida ta skur i sin speransa. Asina ta ku si bo dia ta bayendo den un direkshon ku bo no a plania, kisas bo a solisitá pa trabou i no a bai bon. Podisé por ta bo no por paga e hür di bo kas. Kisas bo kuenta di banko ta blo bashí, muchu debe. Podisé dòkter a duna bo un diagnóstiko negativo, algu ku bo no a spera. En bes di kulpa Dios, djis aseptá ku Dios tin un mihó plan. Skohe pa tin un mihó relashon ku Dios i laga Dios dirigí bo bida segun su plan. Laga nos resa. Nos Dios Todopoderoso, danki pa a kòrda nos un biaha mas ku bo tin plannan pa pas pa nos, plannan pa speransa i plannan pa un futuro briante. Duna nos fe pa nos por kere ku ounke ora kos ta bai malu, abo tin un mihó plan pa nos. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen.